Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa. Ripengrang, anga na·simangna mijalo ia double line-ni gimin anga na·simangna video tariatachim. Uno bang·bata mandean recharge ka·na changjaenga mama inatengamo. Recharge ka·na maidake recharge ka·a nimna anga skiachim. Na·simang video-ko bon·e niama ma ma·siteljaengama, angade ma·sijaha. Uni gimin anga da·o changsa na·simangna recharge ka·ako na·simangna anga da·o skiatna gita am·enga. Maidake recharge ka·o man·jaenga na·simangara, maidake recharge ka·e, anga na·simangna recharge ka·e mesokatna gita am·engamo ia deposit-ko. Ripengrang, na·simang ia double line-o na·simang tangka kamaina skengchimode anga na·simangna description-o link on·aha. Na·simang register ka·emna invest ka·e nina gita man·gen. Da·ode maina ia application-an gitalsamo, gital ong·ani gimin bilongen namenga aro bang·a manderangan iano tangka kamaenga. Uni gimin ia antigni ba antigittamrangnasan ia application-de dongaigen. Anga na·simangna aganatenga, 100% guarantee, sichiptelgen iade, maina antigni antigittamnasan ia application-de jakkalna gita man·aigenmo. Da·on chance ong·a, somai dongkuenga, ia application-ni ong·katan dakpile ru·utkujaenga, uni gimin da·on na·simang tangka kamai rikbomo, nikimna an·ching hai video-ko start ka·angna. Na·simangara step ebo. Ia deposit-ko step-ani ja·mano iano na·simang baitan recharge ka·na am·enga, amount-ko gapatbomo, nikimna na·simang ia next ingipa ka·mo donga. Iko na·simangara direct click ka·engamo. Da·o nibo na·simangna da·o changsa click ka·e mesokattaina. Ianbo man·jamo. Uni gimin na·simangde unon ma·sijaengaha, maidake man·jaenga nimna na·simang inon na·simang problem ong·engamo. Uni gimin ia ka·mao pay 100 to 50,000 dongamo. Iko na·simangara click ka·bomo. Maina iara 100oni 50,000na recharge ka·na man·gen, gipachi bisong aganengamo. Uko click ka·ani ja·mano na·simang open ka·eboha, next dakataiboha. Uni ja·manore uan direct na·simangkode recharge ka·na gita rimbaignokmo Google Pay, Paytm dakgiparangchi. Ianode ge·gnisan option, iano Paytm-ko mesokaia, Paytm ong·a direct man·gen. Indiba na·simangara ia Paytm-chiba na·simangara Paytm jakkalgenchimode na·simang Paytm-o direct ka·ataibo. Paytm jakkaljagenchimode na·simangna ge·sa option donga. Anga da·o mesokatgen na·simangna. Na·simang Paytm jakkalja ong·ode na·simang UPI-chiba na·simangara recharge ka·na gita man·genmo. Anga da·o na·simangna UPI-ko mesokatgen. Indikimna Paytm jakkala ong·ode uan direct pay ka·na gita man·aigenmo. Indikimna ia ka·mo na·simang nikenga UPI mo. Iko na·simang click ka·bo. Click ka·ani ja·mano indake open ong·gen. Unon na·simangara ia bisongni UPI ID donga. Uko na·simangara ia copy ingipa dongamo ia. Iko na·simangara copy ka·bo. Copy ka·ani ja·manode na·simang iako back dakemna na·simang Google Pay, Paytm ba PhonePe jeoba na·simangara uko paste ka·emingna na·simangara watatbohamo. Nikimna na·simangni pay ka·atgipani amount-ko na·simang botne click ka·bo, botne click ka·ani ja·mano iano UPI transaction ID-ko na·simangara ino na·song pay ka·atgipaniko gapatemna na·simangara submit-ko skiataibojokmo. Unon na·simangni recharge-ara successful ong·aignokmo. Anga da·o back ka·genok. Back ka·emna na·simangna anga mijalo ge·sa video tariato anga mistake ka·aha. Uko anga na·simangna da·o aganatgen. Anga da·o ia product-ko click ka·enga. Anga mijalo na·simangna indake aganataha. 427 dakgipako na·simang invest ka·a ong·ode na·simang salanti 183 tangkako man·gen ine aganatamo. Beben 183 tangkako man·gen. Indiba iano bisong validity dona rakamo sal 47na kingking. Sal 47ni ja·manosa na·simangara ia 7711 tangkako na·simangara man·genmo. Ia jagimikniko bisongara total ka·emingna na·simangna ia tangkako 7000ko on·genamo. Angade salantin man·akoni chanchiachim, salantide man·jana. Uni gimin sal 40nade ia application dongama dongjawa angade guarantee on·nade man·jaha. Uni gimin na·simang ia jangchio ia bonus dongamo. Ia bonus inggipako na·simang click ka·emna na·simang iano hai invest ka·bone. Iano invest ka·bo, nikimna anga na·simangna da·o invest ka·e mesokatgen. 260 dakgipako anga na·simangna da·o invest ka·e mesokatgenmo. Maina iara salsasane, salsani gisepo na·simangara 260 dakgipako invest ka·a ong·ode na·simangara 390 tangkako na·simangara salsani gisepon man·gen. Anga da·o invest ka·ata, knalo anga ia tangkako man·genmo. Da·al anga 260 invest ka·a ong·o, knalo 390 man·a ong·ode mai namgijanimo. Uni gimin ia application-de anga na·simangna aganatenga, antisa ba antignirangnasan tangaigen. Uni gimin na·simang agre dal·ako invest ka·nabe. Uni gimin salsa ba salgnini ua validity-ko niemingna na·simangara invest ka·bomo. Indikimna da·ode na·simang changaignok. Anga na·simangna aro withdrawal proof-koba knalni salsarango na·simangna anga video tariatpilgenmo. Sakantikon mitela, sakantikon bye. Bye bye.